Şandî şima weş bo temaşekerdoxê ercîyayê. Ez Seyîdxan Kuric. Ma bi yewna yew programê Vîr û Vate verba şima de yê. Misafirê no bernameyê ma birêz deyîrbaz Mucahît Göker o. Ma birêz Mucahît Göker de hem derheqê muzîkê ey de sohbet bikerê, hem zî ma çend deyîranê ey pêşkeşê şima bikerê. Ti xêr ameyî kek Mucahît. Spas kena ku ti ma nişkitî, ti bî misafirê no bernameyê Vîr û Vate. Kerem kir yo silom bid wazenî û ma hêdî hêdî dest bi bernameyê xo bikerê. Fermîyon de bira. Ez tu zaf teşekkür kena. Kartal Medya rê, Kesraron Medya rê teşekkür kena. Belê. Belê, ez bi no munasebet reyna xebatkaran û awankerdoxanê Çarpel Medya rê spas kena. Ez wazena verî çend qala Mucahît ser o vacî, cuwa pê ma yew kilamê ey gueştarî bikerê û cuwa pê ma sohbet xwu bidomnê. Mucahît Göker Dara Hênî ra yo. Ey Dara Hênî de amo dinya, Dara Hênî de bo pîl. Mektebê mamostayî Van de wendo û cuwa pê 25 serrî mamostayî kerda. No mudet de elbette muzîk ser şoxilîyayo la gorê vateyê ey amator şoxilîyayo. Reya verîn bi namê Dara Hênî yew album viraşt. Bi hedrekerdişî no album dest bi muzîkî kerdo bi şêweyê profesyonelî ma vac. Û o wext ra pês Mucahît her wext hem welat de hem teber welat de konseran dano, vîdeoyan keno hedre û kar û barê muzîk xwu romneno. Niha teqawut o, semedê ku teqawut o, wextê ey zî esto, ez texmîn kena. No rid ra û hêna zaf muzîk ser o xebitîyeno. Pero bîn ra çîyano folklorîk ser jî xebitîyeno, arîye dano çîyano, kilamanê folklorîk. O yo taybetîyê Mucahît, wextîyo mi newe gueştarî kerd, mi ferq kerd, muzîko zaf modern virazeno. Qalê ey kirdkî, deyîmanê kirdkî şoxilneno, kulturî kurdkî ra yanî xwu keno wîye û çimê ey kulturî ma yo, kulturî kirdkî yo, kulturî kurdan o, la hacetanê modernan şoxilneno. Hêna zaf ez muzîkî de vengî gîtar eşnawena. Hacetê bîn zî estî, la mi rê sankî gîtar hêna giran o muzîkê ey de. Ma nano derheq de Mucahît sohbet bikerê. Verî ke ma dest bi sohbetê xo bikerê, ez wazena ma kilamê Dara Hênî goşdarî bikerê. Kilamê Dara Hênî qalî ey Mucahît bi xo nuştî, muzîk jî Mucahît bi xo viraşto û behsê Dara Hênî keno. Yanî bi rastî Dara Hênî weş ano ziwan. Wextî mi Dara Hênî gueştarî kerd, hêna zaf, yanî Dara Hênî ame mi çiman ver o ke raşta yo perîyay royo, royê Murat do û pey xo dayo koyan. Ma niha kilamê Dara Hênî goşdarî kenî. Ez îta çîkêk vaj, wêra pey a. Het yo çem yo verro, hetêk paştê xu doko. Het yo çem yo verro, hetêk paştê xu doko. Dingêk heta Waldaşo, dingêk heta Waldaşo. Hey genco Darênî wo, hey genco Darênî wo. dima, hey Qoçgirî û hey Zîlan. Ser valêr bîyo puk dima, hey Qoçgirî hey Zîlan. Kêne vêşin bîn bonan, xwete vêşin bîn bonan. Hey genco darîno, hey genco darîno. Hene wazenî şarî, îna von wa bibi tarî. Hene wazenî şarî, îna von wa bibi tarî. Bêkesî bêwarî, bêkesî bêwarî. Hey genco darîno, hey genco darîno. Genco pîrone pale, biqerîno binale. Genco pîrone pale, biqerîno binale. In çi hal bêhewale, in çi hal bêhewale. Hey genco darîno, hey genco darîno. Belê, spas kena, zaf bîyo kilama weş. Ez waz texmîn ken tu waştene çî vac, mamosta? Veng, enizan senî yon, veng yon eşnawitiş? Nika hol o, ez bawer kena. Lal, mîkrofon gironî mi kopa, nîvîna. Mi waşt a vaj, ena kilamê Dara Hênî, bestê min a, diyarê min a en verîna bêla. Yanî 1990 o binate di mi nuştî. O nîya hene en qedim o tirî, binê nat wet ya ma binê ke biz, o hem melodî ya hem aranje binê bedel meydo. La en diyarê min a verîna Tam, belê. Belê, seke mi, yanî destpêk tu va, ez bawer kena tu rewna dest bi muzîk kerdib, la tu, yanî nivecîyayne verba goşdaran. Tu çiwa sinî dest bi muzîk kerd û qey tu cuwa ver nivecîyay meydûn, tu na, no pêra binê erê, yanî kewtî no meydan? Eka ez otir vaj, muzîk ez tahmin kena her însan zerrî di yo şekil est. Yanî însan est daha ziyade, însan est daha dinena bir. La qicî ra nat mi bir, o het enstrûman ra bad ya sîrya serra pê mi dest kerdî. Ver oy ina xo ziyad ra mi diğer gueşdarî kerdî. Radyo Erîwan o wext yon tiz bir. Ma domêne ma diyêne arî dadî bavî ma pîya. Ma birona. Ma gueşdarî kerdin. O hem pek ma bela het muzîk ser, pek ma ez semed xo zona. Rason ay zeron. Yanî bado îz enstrûmanî kot mi dest, yo tembura şikti. Nîme ya, yo nîme felqe ya çinî. Xwu bi xwu bi heskerdiş xwu ez tabii şuxulîyawa. La bad malimtî daha profesyonel, daha wext mi bi ez sere şo bixêr. Ver oyî xwu bi xwu, tembur heta ayk mi dîyêne, wext ma vecî radyo, bacî televîzyon, oy ra pey înternet kot binatî. La îna akademîk yo, hanî yo mekteb mi niwend muzîk ser. Belê. Normalde ma zîyad ra çinî bî, Dara Hênî, Çolîg bî heta, yanî normalde mi çinî bî zîyad. Belê, ez ke fikrîyena, yanî mi ortaokul, lîse Xarpêt de wend. Ez zana Xarpêt de çî bi, yanî muzîkî cemîyetî bi. La Çolîg de, Dara Hênî de, yanî cago ma vaj, însan şuero tede enstruman bimuso, muzîk bimuso, perwerde bo, texmîn ken çinê bi. Yanî yo mudet tabî 80 ver komelê kurdan bî. Ey komelanê kurdan de zî gelo sazbin bî, kes ko beş ko muzîk, yanî bimusno, bi çinê bi, yanî tu uca ona o qede îmkon texmîn ken nidî, yanî tu yo hacet bimusî. O tewr nidî, yanî mi xwu tembur ser ez xwu gêrawa ay vengo, veng, şara çi veng vejîyon, mi vala televîzyon, çi, înternet çinê, yanî çok tarîx bigirîyoy ra. Belê. Ve o îmkonu ma. Tu sinî yanî qerar, çi wext qerar da ku tu yo album vecî, yan zî yanî ona profesyonelî vecî meydan, vecî verba goşdaran? Wext mamostatîyê mi de wîlayetan ez çar ponc wîlayet gêrawa. Mi waştên, yanî mi xwu xwu cem de, mi waştên ez kêk vej meydon ama la îna wext ke ez biyêr daha vejî vajîyê, biyêr tirkî ser, îna fikir mi xwu ra ver no nat çînir. Kirdkî hem qedehê bî, hem hetêka ez mamostatî û milli eğitimî ma vaj. Kirdkî ti ver zaf zor şînê. Yanî hem fikir çoy, yanî wext çoy hem cebra çinîyo. Hetêka biwaştêne îmkanî çin, hem madî hem îmkan viraştiş zaf çinî. Mi sero peynon, mi va îna 25 serre ez dekir, teqawut bû. Hem heç çi ser, tembur ser kurs bik, hem îmkan bik ser, madî îmkan bik ser, yo album ek. O, Quran album, fikir album, diğer mi kirdkî, bir çar hey, 12 het, oy da pê o fikir mi de var. Hene xo xo geldi, geldi. Yanî ma onyenê zafê deyran hem qal etiyo hem muzîk etiyo. Ti, tabî tay şîîr ci ti, yanî beste kerdî. Ez texmîn ken album tiyo verîne zafê înan hem qal etiyo hem muzîk etiyo. Nîyo? Belê. Ponc dêr hem qal muzîk aynî. Hîrê dêr daha ne embazon o. Belê. Belê, ma nika derê hem album yo sen, yer ma viraşt. Ay hama mi zêdin hama qayd nike. Yanî konseron ma von, layna stüdyo de hama qayd nîyo, orîjînal ma nişke. Peki, a niyet tu, yanî esto tu yewna yo album virazî yanî? Eka album daha vecî behs kerd, zaf zehmet gureke. Yanî zê ver xwu ra CD çinî, kaset çinî, ma zon. Em tirkî tira, heta tirkî bî, em ecnebî zon, single tira von la. Evet. Yo diğer, ina dijital, internet ser ma bar kê. Ya rê işte maxi single tira von par kera daha tirkî ma ortî viraşt. Eka pêca tahmin kena hene stüdyo de qaydî, ma eşkê biqeym se, hene înternet ser, Spotify, nizona Facebook, YouTube ser, o qeyde. Belê. Ma nika derê tuya Efo Berz goşdarî bikerê, bacê ma ser o qisey kenê, ser o sohbet kenê. Nika deyrê, kilamê Efo Berz. Ez îta de çîna vacê, zaf embazî estî şirove kenî. Îta yanî ma nişkenê tek tek bîyam ekranan, ez pîyerin spas kena. Goşdaron, embazî ki ma goşdarî kenî pîyerin spas kena. Ma nika kilamê Efo Berz. Kilamê didin. Efo berzi, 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 îna berzi wa erd bilerzi, cê tu hîraw cêko berzi, wa erd û ezmon bilerzi. Qisê gulerikin bikirzi, zuro xo zit bulit mirzi, cilo berra de cafê berzi, baş zehmet zirqê tu farzi. Efo berzi, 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 îna berzi wa erd bilerzi, cê tu hîraw cêko berzi, wa erd û ezmon bilerzi. Kelek awresnîya xo şina, wîyê bonc ha çot kî şina. Qastik te qoha recifîyena, bê çim biyarêne ez derzena ha. Efo berzi, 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 îna berzi wa erd bilerzi, cê tu hîraw cêko berzi, wa erd û ezmon bilerzi. Lulê Efo Allay ra biters, de bire tay berz. De şo ha. Qela mi vat se? Çi xirabîyê mi gina şima rê? Ya heyo ez weş bîya, mi şima berd wever û ard naver, berd wever û ard naver. Û zur mi zî rûyê Muradî dir şî. Homa bizon eka hê komê behr xwerin dê, komê oqyanus dê. La zur şima se bên? Zur şima merdim kişên. Zur şima kîyon şon ra. Pê zuron şima welat şîyon ra û welat newe nîyon ri. Zur şima. Gelek qija barîya giron, motor pat bena zê tîron, tenî bisekin der û cîron, qirbon Allay çile çimo. Belê, qal de enteresanî tabî. Semedê ku ez zana, ez wazena ti semêd goşdaro ma ra zi hîkayeyê na kilam vacî. Eka veng mi, mîkrofon gironî mi vet, mîkrofon eka senî. Wele veng tu binê nimz, yanî ti eşkê binêna berz ba qisê bik. Moy bedelna mi eka in kerd ba. Binêna berz, veng tu binêna berz, eşkên binêna berz qal bik se ina hol ben. Tamam, ben seni berz. Diyarê Efo Berz, Darê Yenî Qal Arif, Xerîb ya, dewe Xerîb. Dewe Xerîb. Ay zon, Qal Arif, zaf însan. Merhamet. Kelege êdî, te kelege xwu şar ardin darê ênî, ardin naver, milet ron kerdine, tira, mal, az, ser, milet xwu, İstanbul. Xal Arif hem sohbetî ziyad ra, sohbet ra hes kerdin, sohbet ra hes kerdin. Zevendê, Çolîg zevendê, malum o weş zevend. Wextê ma şênê ver rê, hem semed asnaw kerdî, hem verê masî kerdî. Xal Arif kelegê yê oca di. O rê rê ma xwu ra şênê, wext ma şênê dew, îşte kelegê Xal Arif ma şênê. Oca ra îna mi mendî. Xal Arif mi vana zaf sohbet ra, sohbet ra hes kerdî. O rid ra, rê îna binê ziyad ra sohbet ez nêdî. Belê. Sareka o îdyomî hemana şuxulnena tahmîn kena. Darê ênî eka ena zaf însanî xwu. Zaf ziyad ra xwu da, belê, eho ber. Oyra mi mantî, mi waşt ke ina wextê ina hayat xwura 20 serr na zaf bedelîya, o zû mi ra bî. Eka yo awa xwura aw zaf zelal mi zê bî. Binê welawinî awê zê mi ra. La eka her ca şampîya, her ca telefon vejên, konuşên yo 2 metre ca zelal bî, hem wever naver. Hem Yanî belê tu bi na deyrê xwu Xal Arif iz, yanî vist tarîh, Xal Arif nameyî kot tarîh, yanî nameyê tarîh de maneno, yanî xwu usa, xwu ra, yanî wina însan kunî tarîh, wina bi kilaman, bi nuştiş, yanî kultur kueno tarîh û vîn nibeno. O rid ra na xebata ku ti kin, yanî xebata zaf ercîyayî. Yanî seg ma zûn ke warê kirdkî de, yanî zaf materyal maalesef, yanî çin o, şîîr, tu rê şîîr lazim, tu rê qal lazim, semed kotî, yanî muzîk virazî, beste virazî. Yanî tena no cîyet de gelo muşkilê tu êst çin, heta ku ne, heta mi taqîb kerd, tu zaf kilamûn gelerî, yanî ê şar nivûn. Tu hêna zaf an şîîrûn ra gên beste kên, an jî tu xwu nusên. O yoz tu cuwa ver, gelo tu cuwa ver şîîr nuştêne, nûn tu tena semêd deyrûn a nusên? Gelo tu eşkê mîkrofon bina nizdî bikir? Bina bîya nizdî fek xwu mîkrofon. En, eka senî? Una hêna hol. Wade bîr xwu dest waze mîkrofon. Xwu, yanî, persîyê xwu de her kes şaîr. Ne yo qal esta. La wextê ke na 10, 15, 16 serr vîyero, çoğunên a şîîro çopê wîyon. Mi zotir tirkî mi nuştên. Bazı însanî zaf şenik yên ay. Evet. La ay mi vala zê dara hênî, in semed şîîr edebî het ra şîîr ya, tirkî, hani, qalê diğer veya kitapı tirkî var ya. O tür xebatê mi zê güzel. Belki, hani, ina bir xebat gelerî diye ez zaf wazena. No xebatê mi ayî de, diğer ma gelerî, Tirkî ra hêt melodî ser, hêt muzîk ser ya da ez tengerî nêoncena. Yanî eke Tirkî ra ez eşkena vaj, 20 heb ra ez eşkena biyar melodî ser. La in nuştişî ez wazena, yanî wa yo bînan bipawî. Wa şöyle yanî sena 20 heb kaxit ez. Ti wazeno mîkrofon pê dêst xo ya bigêr, yanî hêna hol. Ne, ti uca ra tira kir, pê dêst xo ya xo fek, yanî pê, ha. Uca ra tira kir, una, ha. Ber nizdî fek xo wazên. Sebeb ra ez wazena şîîr zaf ercayê şîîr ê. Em şîîron mîyon ra kek merdim ez hem mamoste min î serdî. Zaf şîîr ercayê, şîîr şaîr, çendêk şoz bî, ez wazena ay yin hêt Dersim, hêt Siverek, Çermik, Erzurum. Ma hem komkerdiş ma, komkerdiş daha güzel. Orada daha zaf Belê, tu qalê kek Merdimîn ker, yanî bi rastî mamosta Merdimîn yew şaîro zaf ercîyayo. Şîîr inî, şîîr ey zaf, yanî giranî, mehna zaf, hem hetî hunera zaf ercîyayê, hem hetî, yanî ma vaj temaya dekerdeyî yo felsefe û xwerî şîrandinî esto, tede esto. Ez îta ra mamosta Merdimîn rê zî zaf zaf silaman xo şana. Ma ke yewna yo kilam goşdarî bikir. Eger rejî biyaro, kilama ku tu şîîrê kek Merdimîn beste kerda, Nêmerd, ma goşdarî bikirê. Nika bacê ma ser qise kenî. Nika kilama Nêmerd. Bergamî di marî embaz û heval nêmend. Tern ciwanan ma ca verd, pîr û kal nêmend. Tengonî di marî embaz û heval nêmend. Tern ciwanan ma ca verd, pîr û kal nêmend. Vînayîşê waştî ra hevîyê ma birya, hevîyê ma birya. Pîrê ma ti rind ê, bejn û bal nêmend. serrî ma derînî, Dilruba Mehmed. Kargirê dinya ma hemd fatis nêbî. Serrî ma derînî, Dilruba Mehmed. Dinya bi çarê pak, cuyayîş baş o, cuyayîş baş o. Çi heyf vatişê heram û helal nêmend. Gama kî wendayan ra veng û vaj nêvecîya. Hîn hêvîyê mileta tatula nêmend. Gama kî wendayan ra veng û vaj nêvecîya. Hîn hêvîyê mileta tatula nêmend. Merdimîn ti ganî xebatê xo sist mekir, xebatê xo sist mekir. Her çiqas dinya di ma rê milk û mal nêmend. Spas, namê deyîr Nêmend. Herhalde mi xelet va. Belê, ki ti vatiko, yanî yo şîîr vîjnên semedê ko ti cir muzîk viraz, ti dîqat çine kin, ma ke îta ra vac, ti îta ra aye vac, meqsed êro, ewra pê vatiko şaîr, yanî şîîrû nusên, ay bigir ver çiman xwu. Çunkî şaîr, ez zana şaîr zafê, zaf bi deyîrbazan benî meşhur. Wextko deyîrî inin yenî bestekerdiş, benî meşhur. Yanî ma zaf şaîr o qede est bi serran, belkî 10-15 kitab nuştî, la hendê wextko yo şîîrê inin imeya bestekerdiş û vace ehend meşhur nibî. Belê. Veng çin, ti mîkrofon bî xwu dest. Ha. Holay honc hol nîyo. Ti bigir xwu dest. Ona bigir fek xwu. Ha, o qeder nizdî fek xwu. Evet. Belê. Gereka tu diyor, ama işte, bir Zon ma de şîîr newe newe sero peynon de zaf, zaf şîîr ercîyaye. La ay şîîron, verê qafîye ser, an beyt ser vajîyên, verê serbest bobîn ser vajîyên. O însan senî his bikir, o însan. Yo, gereka son sera son diye. Gereka yo sesi. Yanî ez texmîn ke esas çîyo muhîm o, wexto tu şîîr wend, tu tira tum bigir, yanî o bigino ruh tur, yanî tu vaj ha temam, ena şîîr ez eşken kilam kir. Yanî, okey. Yena. Okey. Belê, ti pekî mi va, yanî ti ona gurê arêkerdişî, qeydkerdişî zî kenî, nikenî gelo, yanî, çunkî yo ma kerd mesela, binê ama ma hunermend nî, yanî ma gorê xwu kerd, mi ti zanî mi yo kitab iz, yanî, çap kerdine de çî de, bi namê Deyrê Çewlîgî. Wexto yo hunermend inî gure bikir, muheqeq hêna hol, hêna rind, hêna bi yuna çim keno. O kitab ki, o mi dest, ama kitab o tek mafya mi. Spas. Ama Hani bak, Tirkîyê mi, Zazakîyê mi zaf hol nîya, ez wazena muzîk virazî la. Mi va bo şahe kaynak, şahe çime ez tira vaj. Yo kitab, kitab tu, kitab ercîyayî o. Spas kena. Semed ma, yo diyar esta, ma va 10 versiyon nî. O nîya? Belê, belê, belê. Het Siwon, het Gar, het Darênî, Pali ser ya vajîyawa, her het, her fekê zobî omîya. Belê. Her vatişê qîmetî pîya o. Ino ser însan gerek biqey, çendê Siwon, Sabon, emek zor, az mıydı? O yüzden insan daha bol. Belê, yanî no derheq de yo rexnê mi est, tu rê nîye tabî. Yanî tayê hunermend esas bi o kitab iz belkî binê o rid ra nuşt. Zafê hunermend ma yê, yanî ê Çewlîg, Pali o de dormar, yanî her dêr ra yo kitab anî. Kenê tîyemon ra, kenê sey potporî, çunkî yanî xwu niqefilnenî, nişinî cigêrayîş nivirazenî, arê nidanî, gel ra, şar ra goşdarê nikenî, yo dêr bi temamî goşdarê nikenî, temamî nivanî, her dêr ra yo parçe vanî. Yanî gorê mi gereka wexto tu yo dêr va, yo kilam va, gereka ti yo hîkayeyê bidî, yanî hîkayeyê temamî bidî. Yanî mesela ni derheq de ti hol gure kenî, Mehmet Akbaş ez zaf teqdîr kena. Yo dramatolojî niseno. Ti gereka dramatolojîya ya, yanî a dêr heta vêrdine heta peynî binisî kî hîkayeyê belli bo. Wina nîyo? Belê. Ma nika yuna, ma yuna yo dêrê tu goşdarî bikir. Xura wext zaf nimend. Ma sohbet xwu dewam kenî. Nika dêrê her çî bûyo vila. Ancî qal ê Mucahît bi xo yê, muzîk ê yo. Her çî bûyo vila, ma goşdarî kenî. Destur bidê wa bivêr, verdê wa şêran gêr. Bî ela, bî bela, bî belê sarê ma. Destur bidê wa bivêr, şînçe wa şêran gêr. Bî ela, bî bela, bî belê sarê ma. Her çî verdîyo werî, her çî bîyo temyana, her çî verdîyo werî, her çî bîyo vila, bîyo vila, bîyo vila. Qe mevaj mîr çila yo çila, mîr yo çila. Qe mevaj mîr çila yo çila, mîr yo çila. Dinya werî mird ben, pîze vîlne qîm nêken, ling don adir ma tersinen, kêber kom no pese ken. Dinya werî mird ben, pîze vîlne qîm nêken, ling don adir ma tersinen, kêber kom no pese ken. Her çî verdîyo werî, her çî bîyo temyon ha, her çî verdîyo werî, her çî bîyo vila, bîyo vila, bîyo vila. Belê, her çî verdîya werîye ya qalê ma ya zaf çîya meşhur a deyî ma. Yanî bal mi kişan, dîqet mi ki ont, o embaz tu zî kirdkî bi vana zî tera êrî zî zaf zaf silamanê xo şawena. O her wext o tet, wazên nameyî vacir yo silom bişaw, yanî tu kirdkî musnaw, texmîn ken kird nîyo ama. Ne, mîkrofon bigir xwu dest, mîkrofon bigir ver fek xwu. Ne dest sera ma hep ya. Ne hol. Xebatê ma ya ma sedan kir. Ez zaf, zaf. Belê, ma hema hema amê peynî bernameyê xwu la, yanî ez wazena inkê zafî hunermend no pêra, yanî gerrecî ku album nînî rotiş, rid înternet ra falan, yanî niha esas yanî muşkilê şima, problemê şima sê deyîrbazê kird, kurd, yanî çî, no derheq de wazên tu vajî? Zerrê ma hep dekerde. Hatta bir server, bir server, bir tane televizyon bir, kanal bir. Ma vatin bela azar, azar diyor, hem Türkler, hem hayat var, sosyal hayat var. Ben maalesef tekrar, ben esas pandemi yaptı. Em binasibin xebatê ma, internet de xebat zaf ediyayî ve xebat. Yê em hunermend, kültür ses, ma tarîh, cewab ses, xebatê ma hakkı verîn, ola verîn, İsmail Davut, hakkı verîn, wazena o ilk tercihinde. Teknikler, sera o ilk tercihinde. Zaf, bir ediyayî, ver o yê, yine, Belê. Yanî no çît, no bername, ma amê peynî bernameyê xwu heme heme, hêna ey embazonê ke şiroveyê xwu nuşto, vaj komanter nuşto, Pîyerin rê zaf zaf selam kena, zaf zaf spas kena. Ez kek Mucahît tu rê zî zaf zaf spas kena ku tu bî mêvanê no bername. Înşallah, yanî na pandemî xeylek zuar da hunermendun ez texmîn kena. Yanî hêna zaf zuar da hunermendun, şima qet nişkenî konseran virazê. Ama ge ge şima ona online konseran virazenî. Tenke, yanî tu va texmîn ken ti wazenî. Ez yona çî tat vacî, no kitab min ê Deyrî Çewlîgî, kek Mucahît nota nuştî, gelê zaf deyran rê. Ma waştî bi nota çap bikerê. Yanî çi gune ku ma nişkay heme deyran rê nota virazî, o rid ra bê nota bi, yanî o rid ra ez kek Mucahît rê zaf spas kena, xeylek deyranî o kitab rê nota nuştî, kam, yanî no heta zî kam biwazo, ez texmîn kena kek Mucahît amade o ci rê ardim bikero. Çunkî zafê hunermendun ma mixabin nota nizanî. Yanî o zî yo problem. Ez texmîn kena, yok, ma fen zafê gozanî, Belê. Belê. Şey. Wazen qalê xo ya peyîn vac û ma pê yo, ma pê dêra pê bername qednenî. Zaf teşekkür kena. Êk temaşe kên, veng ma teknîk problem internet ma ra ma. Okey. Okey, temaşekerdoxê erciyayî, ma hêna ame yo peynî yo bernameyê xwu, bernameyê Vîr û Vate. Ez îta heme temaşekerdoxan rê, xebatkaranî Çarpel Medya rê, mamosta Mucahît Göker rê zaf zaf spas kena. Bimanê weşîye de heta di hefteyo bîn, şoyê şima bimûno weş, bimûnê silametî de. Niha ma bi yo deyîrê Mucahît Göker a qedinenê bernameyê xwu. Deyîra peyîn, Ker û Lal. Hesro guler kin rişnena, hayena, hayena rindika min a. Derd xwu çoy ra nivana, şermoneka, qurfoneka, gulvareka min a. Nî xwîr bena, nî çoyir bena, nibena, nibena, qey nibena, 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 çira nibena. Rindîya hene yar monena. mi hondî honik zelal. Ez bibîya pîr, ez bibîya pîr û kerr û lal. Zonig ez zona nivajyo, zonig vajyo, zonig vajyo, ez nizona. Nîna dinya, nî dinya bîn, ez nibena, nibena, qey nibena, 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 çira nibena. Qenî ez eka dona ra şina. Keynek sarê xwu guret û şî. Kes nezana se bî, sera şî. Aqibetîya se bi, la şî.